Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Aboni jobab marinai. Marinai, marinai. Aboni jobab lekha chini jobab cholikha. Hello. Pasno batil khaikha THC ni jobab cholinai. Cholinai, cholinai. THC ni jobab cholinai. Cholinai, cholinai. THC ni jobab cholikha. Cholikha. Norok saimano Tripura hasteo rwng swrwngnairokni bwswk jora tei jwngjal thangnai, bisi 4 bisi 5 jora romwi norok nugwi no mankha na. Abo hai jwngjal rwngnok rogo phwrwngnai kwrwi, rwng swrwngnairok lama kasuna nango, lama nokhorna nango, o phwrwngnai kwrwini bagwi rwng swrwngnairok bo lama kasumani hai kheno o jaga o phwrwngnairok je teacher borokni sebok kiphilwi manna bagwi, borok lama o achuk lanai nango. Gana gini TET pass wngjak, B.Ed pass wngjak, abo hai kwbangma rwng swrwngnairok education rwng swrwngnai montri ni nok bwskango borok lama kasuna nango. Abo hai jwngjalni jorago je Tiprasa, Tiprasa hwnwi kok sanairok, Tiprasani emotional bai thwngnairok, thangnai bisi 4 jora romwi bahai khe Kokborok subject no tabuk school o ma poriglak, abo hai khe subject no uthugwi rwnani je prochesta Vidyajyoti Prokolpo mungwi khlaiwi tong, o chaitukmangno selengwi chwng tini TSU lama nokhorkha. O lama nokhormani bisingtwi chwng sana muchungo. Tabukni je hapang, IPFT BJP ni je hapang, bahai khe chini Tiprasa rokni emotional blackmail khlai tong, bahai khe chini rwng phwrwngnai rokno twi thwi tong, thwngwi tong, aborokni bai chwng choba khlainai. Chwng tini TSU Kendriya Committee ni bwkhaktwi Agartala simiya phainai jorago jodi Kokborok kokno haino hai subject no jodi school rogo phwrwngnani ongya hwnkhe chwng o choba Agartala simi mwthagwi tong glak, joto thaiono chwng o choba khlainai Agartala simiya. Aboni bagwi chwng tang bwtang naharjak phainai salo chwng abono choba kotoro nokhornai. Aboni bisingtwi chwng abono koina muchungnai je abo hai khe chini borok rokno jara thokainai je 2018 ni swkang Khumulwngo ba ADC o kaisa medical college rwnai hwnwi samani buko biyang college thangkha. ADC amchai rogo rwng college rwnai hwnmani kok, o college rok tabuk biyang thangkha, bisi 4 kwmai thangkha, tabuk sa tei abo kuno kwrwi. Vote gana khe simi tabukni o hapang Tiprasa rokni emotional simi thwngwi tongo. Ar tabukni o jorago chwng nukjakha je Tiprasa, Tiprasa hwnwi kaisa tongo poster ni hapang, tei kaisa tongo selfie ni hapang. Selfie nagwi nagwi sudu Facebook o rwnani abo kaisa hapang, tei kaisa wngkha poster ni hapang. Abo hai o hapang bahai khe tabuk chini borok rokno thwngwi tong. Stipend maya, aboni bagwi kebo kok sanai kwrwi. Rwng swrwngnai rokni Kokborok subject no batil khlai tongo chini amani kok. Abono twi kebo kok sanai kwrwi. Bahai khe jwngjal wngwi tongo, school rogo rwng phwrwngnai kwrwi, abono twi kebo kok sanai kwrwi. Aboni bagwi kubui kubui choba ekmatro TSU no khlai tongo. Norok sai mano, lai thangjak yaksi hapang tong phurukno school ni simi university, college level, ebon ki PhD phano tabuk Kokborok khlai mano. O PhD khlainani sep ekmatro yaksi hapangno rwi tongmani. Lai thangjak 1979 ni 19 January Kokborok kokno chini hasteni kok hisebe gosi naharkha yaksi hapang chini Dosoroth Deb song jorani simi. Aboni simi chini o Kokborok kokno aswk jora twi borom rwgwi tini rwng phwrwngnai o porjonto sep rwjakmani. Phiya khe ba tabuk Kokborok MA pass khlaijak, B.Ed pass khlaijak, abo hai khe prai 200-300 hai chwrairok tongo. Phiya khe ba tamoni bagwi Kokborok ni teacher twlangjakya? Kokborok teacher twlangdi, kwbangma abo hai bekar tongo, chini Kokborok twi PhD khlaimya phano MA paijak, master degree paijak, tarpore ni B.Ed paijak, borokno twlangdi, niyok khlaidi. Aboni bagwi chini o choba, o chobani bisingtwi chwng khorang tisanai, phainai salo chini o TSU no ekmatro Tiprasa hamkraini bagwi rwng swrwngnai bai choba khlaio, khlai thanai, tei phainai jorao bo aboni bai chwng kotor teibo choba khlainai.